5 золотих, 4 срібні і 4 бронзові медалі в скарбничці кримсько-татарських борців. У Львові завершився чемпіонат України з боротьби на поясах «А-лиш» серед юніорів та дорослих. Крим представили 10 борців. У ваговій категорії 60 кілограмів – золото Валіма Дейни. Азім Халілов взяв одразу 2 золота у вазі 66 і 70 кілограмів. Також золотом до Криму повертається Еннан Сеферов. Він боровся у вазі 90 кілограмів. У категорії понад 90 кілограмів переміг Амет Сейтаблаєв. Азім Халілов та Еннан Сеферов представлять Україну на чемпіонаті Європи восени. Перспективы мы оцениваем хорошо, это наш национальный вид, просто борьба на поясах, там есть международные правила, немного отличающиеся от наших, а так как это наша национальная борьба, то есть мы здесь, тем более здесь на Украине, как бы мы задаем тон. И наши ребята являются лидерами здесь. Просто вот был большой перерыв, не могли выехать, вот эти все трудности. Сейчас вот будем налаживать вот эти моменты. Я думаю, стараться больше ребят вывозить, чтобы участвовали, выигрывали, вот как-то отбирались, чтобы на международной арене